Hello, sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu minin kalemna salam kahin bol cheh uve. Tuni hin Pathen thu ana seikhom kit u hitin, tunia iseikhom diu chu cross a dan abei le abeilou hoiche ham ti hi ina lhekhen diu, ina vetchet diu ahi. Ijom tile, het hung hahsa mama jing maithei ahin, hijongle hoitah a nangai ahile Pathen in hetthemna napeh ding ahi. Tua record kabolna mun hi lamlen pang ahi jeh in, gari suhlhai toulhai ho jeh in, ipi ham, lungthim ahin lah mang maithei ahin, hijongle neina ngaithem uvin lang. Ale hiti hin vetsahna khat in ana pan u hitin. Tuhin tekahnan ihoubung uva hin Pathen thu seithem tah khat ahung tai. Pastor ham koi ham khat ahung tan ahi. Ale ama chun dan bei chungchang hi ahin sei tan, Christian te hon dan thu ijui u angai tapoi. Dan thu chu cross a kikhen beh ahitan, Jesu itahsan ahi jeng tai. Rom bung 10 chang 4 na a chu ivet na hile, solchah Paul i theologian thempen uvin hitin asei in ahi. Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina dinga dan thu chaina ahi. Rom bung 10 chang 4 chu koi sun ham, solchah Paul, theologian ikisonpi pen uvin asei ahi. Hijeh a chu Christa itahsan ahile dan thu jui ngai tapoi. Chule Galatia bung 5 chang 4 na a chun, nangho dan thua themchan go ho chengse chu Christa a kona kisepkhen nahi tauve. Nangho lungsetna a kon pullha nahi tauve. Dan thua themchan go ho, dan jui ho chu Christa a kona kipeidoh le kisepkhen, ahile Christian hi dinga jong tahlou, tia kiseina ahi nahi. Chule Colossia bung 2 chang 14 na a chun, chule eidoudal uva, ichung uva batna lekhasut dan thua kisun chu anoimanga thingpel a, thingkil a akhetbeh tha suhbei ahitai. Dan thu chu thingkil a, thing cross a Jesu Christan asuhbei ahitai. Hitia Bible in evidence eipeh uva ahile, ibola dan ijui diu ham? Dan jui ngai tapon ahi. Christa chu ithemchan nau ahi, ti henlang hile, ibonchauva amen. Aloupi vale, Pathen nami ngailutna hi, o, aloupi na lomlom e. Dan a themchang joulou akihi tah jeh a Jesu Christan ahung suhbulhitna. Tunia hi dan a kona ongthol dinga Pathen in eilhatdoh tah hi, o, aloupi tave, hallelujah, amen, iti diu ahi. Ale, ajing nilhah in Pathen thusei khat mama hung kit tai. Kaikhomna hung um kit tan, mipi tamtah hung kikhom kit tan, Pathen thusei themtah theologian khat ahung kit tan. Ale ama chun hitin thu hung sei kit tan ahi. Pathen dan thu hi eimati chana kichai theilou ahi. Jesu Christa itahsan jeh uva chu dan thu kisumang theilou ahi. Ajeh chu Rom bung 3 chang 31 hitin asei in ahi. Chule itahsan jeh uva dan thu kisumang a ham? Ahipoi, dan thu kiphutdet joh ahi. Chule Luke bung 16 chang 17 nan hitin asei in ahi. Ahivangin dan thu helse chakhat manthah sangin van le lei kitolmang abei joi. Pathen loupi hen. Van le lei kitolmang abei joi. Pathen thu, Pathen dan thu sutvom khat ahiloule neocha khat amanthah sangin, tia Bible in asei ahi. Ale, Matthew bung 5 chang 17 a chun, keima dan thu le themgao ho thu summang dinga hungin nei ngaito hih un. Asumang hilouvin, asubulhit ding joh a hung kahi bouve. Subulhit ati ahile, aman hiche ho chu palkeh louva ahung jo ding tina ahi nahi. Hiche mihemte ho vetton dinga aman ahung bol ding, hiche chu mihemte bol thei dinga kipe ahi, ti pa hi vetsahna anei theina dinga chu aman hiche pa chu ahung jui kim ding, hiche chu suhbulhit tina ahi nahi. Jon abol lou ding, toltha abol lou ding, gucha abol lou ding, Pathen dang nei lou ding, Pathen min mo apat lou ding, cholngah ni hoitah aman ding ti ho jouse chu hoitah aman ding tina ahi nahi. Hijeh a chu Pathen dan kiti hi van le lei mang jongle mang theilou. Jesu Christan keima asumang dinga hung kahipoi, ati jeh a chu dan thu kiti hi tonsot, tonsot geiya um jing jing ding ahi, kichai theilou ahi. Hin ti henlang hile, ale, ibonchauva amen, adih tave. Tuni lha thusei pa tah chu adih tave, iti kit diu ahi. Ale, jan lha asei pa jong chu dan thu Christa itahsan ahile dan thu akichai tai, tipa jong chu adih e kiti thei in, tuni a jingkah a hung seipa jong chun dan thu amang thei poi. Itahsan jeh uva dan thu kisubang ham, ahipoi, dan thu kiphutdet joh ahi. Ahilouleh van le lei mang jongle Pathen thupeh helse cha jong mang lou ding ahi ati ho ahi. Hichu hi ahin sei kitna chun adih e iti kit uvin ahi. Ipi jeh ham itile Bible in asei chu ahi ahi. Ahile alangkhat a gavet dingin Rom bung 10 chang 4na chun Jesu itahsan ahile dan thu chaina ahi atin, ahile hiche sunpa mama chu solchah Paul mama chun Rom bung 3 chang 31na chun itahsan jeh uva dan thu kisumang ham, ahipoi, dan thu chu kiphutdet joh ahi, tia asei kit ahi. Ahile Paul hin ahetthem lou ham? Rom sun hi Paul hilou ham, hinge ahi ahi. Ahile ikisunpi pen pa. Ahile ipi jeh a chu bung 10 toh bung 3 kikah a jong chu ama kitatto hitam, ama kikal hitam? Paul in ahetthem lou ham? Ti chu dohna um thei ahi. Ahinlah hichu lai mun a hin Paul in ahetthem lou ahipoi, ahetthem behseh jeh a hitia chu asut ahi. Aman abang le dan aum, dan chu Christa itahsan a dan abei tan atin, khatvei tengle itahsan jeh uva dan thu kisumang ahipoi tin asei in ahi. Hijeh chun hiche lai kah hi hetthem angai tan ahi. Nalung ahung boi ding jong katahsan in, hiche hi solchah Paul hon ahetthem lou jeh u ahipoi, eima joh in kholthuh be ding, Bible a kholthuh be ding, chethuh be ding, vetthuh be ding aume, tina joh ahin ahi. Mi tamtah in Bible hi asim jin, Bible a hitabang contradiction, akitoh lou, akikal ahung um tengle, Bible jong hi adih lou ahi, tin adalha ji tauvin ahi. Hinlah hiche chu eihon ibol lou diu ahin, Pathen hi ngaitaona iman uva, ipi ti hiche chu holdoh a kholtoh ding ham ti pa joh ahi eihon idel diu ahi, ti chu kahin seidoh nom e. Ahile tunia hin, Bible alom khatna hin, alhu khatna hin, Bible chang tampi in, Jesu itahsan le dan abei tai tin, ahile alhu khat tampi a hin, ivet kitna ahile, Jesu itahsan jeh uvin, dan thu hi hoitah a koi ding ahi, akiti kit in, dan abei le abei lou hi hoitah in akidelto tan, akitatto tan ahi. Hijeh a chu, hiche hi iti hetthem thei diu ham? Hiche lai mun a ihetthem thei diu chu, nilhah masa thuseipa toh chun, anilhah kitna hung pa, athusei hun chu ani gel a pom thei hita ahile, hichea ingaito diu chu, o, Pathen thu ahin, chua hin dan hi abei khat aumin, aum jing khat aume, ti pa hi ilungthim uva ihin koi masat diu. First point a chu, abei khat aumin, akichai khat aumin, akichai theilou khat aume, ti pen hi ina hetthem diu ahi. Ahile hiche chu ihetthem theina diuva chun, mun dang source dang a jong gache dau hitin, Bible chang mama iche diu ahi. Bible ama le ama ihin kihilchehsah diu. Ahile abei ho chu itobang hi, abei lou chu itobang ham ti chu Bible mama nahin hilchen ding ahi. Deuteronomy bung 31 chang 24, 25, 26 ana cheu hitin. Hiche hoitah in ngai in. Mosi in hiche dan thu a kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khatna asutdoh sohkeiya, ajonna geiya, asutchai hel phat chun, atin. Hiche lai ilahdoh thei diu chu verse 24 a hin, Mosi akiminphah in, chule dan thu akiminphah in, aboncha lekhabu a kisei in, asutdoh sohkei phat chun, chang 26 chan acheu hitin. Hiche dan thu lekhabu, atin, lekhabu hi apoimo e, dan thu lekhabu la uvin lang, Pakai na Pathen kitepna thingkong sunga chun koi tauvin. Ei, hiche lai hin, ana khongai vo. Thingkong sunga chun tin ei Bible hin aseiyin. Ahinla, thingkong gei ahin ti joh ding ahi. Hiche Bible, English Bible ho aboncha kei vet jongle thingkong agei ati hin, beside ati ahin. Ahin, ei pao va hin asung atin hiche akisun khel ahin ahi. Greek hihen lang hijongle agei ati ahin, aningsih agei. Ahiloule pao dang ho jouse, Mizo pao hihen lang, Paite pao hihen lang, Gangte, Zo tribe ho jouse, dang ho jousen jong agei atin ahi. Hia chu suhkhel chu um ding mong ahin, hijongle chulai hin akisuh diu vin lang. Chang 26na chun, thingkong sunga ti chu thingkong geiya tina ahin. Ti ding joh ahin. Ale, hoitah in ngai tauvin. Hiche hi dan bei le beilou hetthem theina diuva source ahung hitan. Abei chu ipi ham, ajou langa New Testament a abei, abeilou tia akitat to chu hiche lai muna hi hung kicheh ding ahitai jeh chun hoitah in ana ngai dingin kahin temme. Hiche lai Bible chang isimdoh nauva chun dan thu chu asuntu khat aumin, hiche asuntu chu koi ham itile Mosi ahi. Number one. Number two na chun, ale hiche asutna chu ipi ham itile, ipi chunga kisun ham itile, lekha chunga kisun ahi, lekhabu a kisun ahi. Athumna chun, akikoina hi hoilai a kikoi ham itile, Pathen thingkong agei aseh a akikoina ahi. Hiche lekha jol chu aseh a akikoina ahi. Ale hiche uva hi dan ijat ham itile, dan 613 val um ahi, ahi. Hiche chu ana melchih in lang. Ale abana hin Bible chang khat ana sim kit u hitin. Hiche chu Exodus bung 31 chang 18 na hin, Pakai chun Sinai molsang chungvuma Mosi henga athusei chengse, asei chai soh phat in, hettohsah phengte ni Pathen khut junga kisun chu Mosi apetai. Ale hiche uva hin dan khat hi akisun kit in. Ale hiche uva dan sun chu koi ham itile, Pathen khut jung atina ahi. Pathen loupi hen. Pathen khut jung, Pathen khut junga kisun. Ipi chunga sun ham itile, songphengte ni chunga, hettohsah phengte ni, songphengte ni chunga akisun in. Hiche lai chu, hiche thingkong chu hoiya kikoi ham? Ajou a thingkong geiya akikoi ati chu lekhabu ahin. Songpheng chu hoiya kikoi ham itile, thingkong asunga akikoina ahi. Hiche chu Deuteronomy bung 10 chang 5 na a chun, chujouvin kei jong kakiheijin, molsang chunga kon in kahung kumsuh peipei in, kamasanga thingkong sunga chun songphengte ni chu kakoi tai. Thingkong sunga chun songphengte ni chu kakoi tai. Hia chu songpheng kikoina chu asunga ahin, lekha kikoina chu apo ahi, ti pa chu ihetthem diu. Abana hin, hiche dan hi ijat ham itile dan 10, Ten Commandment iti pen u chu ahi. Hiche uva chun, hiche Bible chang hin simnauva kon chun, dan hi chini imu uvin ahi. Hiche dan khat chu ipi kiti ham itile, Mosi dan. Amasapen chu Mosi dan ahin, Mosi dan ahiloule ceremonial law, chonngaina dan kiti ahi, Mosi dan chu. Mosi dan itiu ceremonial law kiti pen chu dan 613 jen um ahin, hichu lekha kisun ahin. Hiche Pathen thupeh 10 songphenga kisun chu Pathen khut jung ngeiyin ahin sut ahin, apoimo vetsahna ahin, songpheng chunga akisun in ahi. Songpheng chun ipi vetsahna ham itile, tonsot avetsahna ahi. Amang theilou ding avetsahna ahin, chule thulhun bom ahiloule Pathen kitepna thingkong abom sunga chun akikoiyin, hiche chu amang theilou ding, abit ding tina ahin ahi. Ale hiche uva hin alangkhat a ivet kit na hile, Mosi dan chu 613 chu lekhabu a kijih in, lekhabu chun temporary vetsahna ahin, ase thei, amang thei tina ahin ahi. Phat chomkhat a ding bou ahi. Hiche Mosi dan 613 lang um chu Pathen in Egypt a kona hung kitoldoh uva chu amaho hoitah a kipuhtup theina diu. Chule amaho hi discipline ngaicha ahiuvin, discipline hoitah a aneilou uva ahile, kipuhgahna neilou uva ahile, abonchakeiuva mangthah kit ding ahiuvin ahi. Hijeh a chu Pathen in aphat dungjuiya ahin peh dan chu ahin. Hiche chu phat chomkhat chuteng tale avetsah um, kutpi ho jouse jong chun avetsah um ahin ahi. Hiche chu temporary ding, khatvei tengle a fulfill ding pa hung ding ahi. Chuteng tahle chun mang ding tina ahin ahi. Hia chu dan chu Pathen in asut pen songpheng a kisun chu amang theilou ding ahin, chule Mosi in asut dan lekhabu a kisun chu amang thei ding tina ahin ahi. Ale tuhin Bible chang ana ve u hitin, amang pen itiu chu hoiche ham ti chu evidence ihin mu diu ahitai. Tua hi, ajou langa chun New Testament hoa pastor ni thu isaisah uvin, hichea chun khatpa chun dan hi amang tai tin aseiyin, khat chun amang poi tin isaisah uvin, ale hiche teni chu akitat to tan ahi. Bible chang tampi pin a support gelgel ahi. Ale tua chu amang pen chu hoiche hi ditam ti hi Bible a kona iche diu New Testament lekhabu ivet uva le kicheh tan um in ahi. Colossa bung 2 chang 14 hi ve leu chun hitin kicheh tah in akisun ahi. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekha sut dan thua kisun chu anoimanga thingpel a, thingkil a akhetbeh a suhbei ahitai, akitin. Chutile hiche Bible chang chu hoitah in thah vet kit le chun, ichung uva batna lekha, eidoudal uva tin, hiche chu eidoudal uva. Hiche dan chu kipohna dan khotah ahin. Hiche chu amaho dinga, mipi ho dinga adoudal ahin. Hiche dan chu lekhabu a kisun chu atin akicheh dan chu. Songpheng a kisun chu atipon ahi. Lekhabu a kisun chu koin asun ham itile Mosi in asut pen chu ahin ahi. Dan 613, kipuihoina dan pen, chonna dan pen, kisei pen chu, hiche laiya, thing cross a, asuhmang, anoimang, thingkil a khetbeh tha, kiti pen chu, hiche lekhabu a kisun dan, Mosi dan tiu chu ahin ahi. Hijeh a chu i confuse lou diu ahi, songpheng a kisun pen chu akhetbeh e, akitipon ahi. Chulai hi lekha a kisun chu akikhenbeh tai, ati ahin, hijeh chun mi tamtah in i confuse talou diuvin Pakai minin kahin tem nomin ahi. Hebrew bung 7 chang 19 na hi khatvei kahin sim kit ding. Hichea hi ipi kisei ham itile, ajeh iham itile chonna dan thupeh chun imacha asuchamkim pon ahi. Ama muna chu kinepna pha chungnung jo kipolut ahitai. Hiche chu eihon Pathen kom ineilut nau ahi. Hia chu chonna dan thupeh itiu chu ajouva lekhabu a kisun thingpel a khetbeh pen chun, Mosi in asut pen chu, hiche pen chun imacha asuchamkim lou dan asei ahi. Imacha asuchamkim pon, kinepna phajo kipolut ahitan, hiche chu akhel ding chu koi ham itile, Jesu Christa ineinau pa chu aseina ahi. Hiche dan thupeh hi, Mosi dan iti pen u hi, alim, a shadow ahin. Hia chu tua man ding tina hitapon ahi. Hiche jouse hi akichai tina ahi. Hoiya kichai ham, cross a kichai ahitan ahi. Hijeh a chu tunia hi, cheptan ho, ahilouleh kutman ho, kiti adang dang thil dan 613 ho chu kimang talou ahi. Ahinvang akichai theilou khat chu ihet jing diu chu ipi ham itile, Ten Commandment, Pathen thupeh 10 chu ihetsa ma bang uva chu, hichu amang theilou ahin ahi. Hiche Ten Commandment hi amang tai iti ahile, kei tailou Pathen dang nei hih in, ti hi mang hitam? Pathen dang inei thei diu tam? Milim hou hih in kiti hi amang poi iti diu ham? Pathen min mo in pan hih in ti hi amang hitam? Ipat diu hitam? Ahilouleh, cholngah ni thengtah a man ding geldoh jing jeng in ati pen hi ipi ti hitam? Gucha hih in, jouse hih in, tolthat hih in, jonbol hih in, mi nei thangse hih in, gup jen tah asei ahi. Hiche gup asei ho chun, Pathen toh eikikah a bol ding aneilou. Ahin, mihem toh mihem kikah a bol ding dol dan, kingailutna dan ahi. Naheng nakom nangailutna ahile, nathangset sanga chu thilpha khat nabolpeh ding ahi. Min thilpha khat nanei ahile, chu nagapachatpeh ding, nagaloppi jo ding ahi. Hichu chu Pathen in kingailutna dan eipeh u chu. Nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailun. Mi khat nangailutna ahile thangset nabol lou ding ahi. Jou nagasei lou ding, nagajon lou ding, tol natha lou ding ahi. Hiche jouse chu Pathen in ngailutna dan chi ni ahin peh pen chu New Testament a chu hoiya kona ahin lahdoh em tile Old Testament a kona ahin lahdoh in kibang ahi. Ale aman anoiya asei kitna chun chang 44 na chun thupeh hiche teni hin, ati chu. Hiche teni hin, hiche teni ngailutna thupeh teni, dan teni, songpheng a kisun teni hin, atina hin. Kibang bang ahi. Thupeh jouse le themgao atin, aboncha akhaikhom soh kei ahi ti chu. Khatna akhaikhom ahi, tia le. Hiche hetthemna diu chun, Rome hi ana cheu te, Rome bung 13 chang 9 chang 10 na hi ana veu tin. Rome bung 13 chang 9 chang 10, ajeh iham itile, jonbol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, papse hih in, ti thupeh dangdang um jongle, nangman nakingailut bang bangin naheng nakom ngailun, tia hin akhaikhom soh kei ahi. Ngailutna hin hing le kom setna abolpoi. Hijeh chun ngailut hi danthu bukimna ahi, tin solchah Paul in Rome mite henga lekha ana thot in. Hiche chun focus abol chu Ten Commandment ana seina ahi. Ten Commandment na apheng nina pa kiseina, mihem toh mihem kikah a kingailut ding dan pa chu chulai hi solchah Paul in jong ahin sei ahi. Hia chu Bible chang a hin akichehset in, nangma nakingailut bang bangin naheng nakom ngailun, tia hin akhaikhom soh kei ahi, atin. Matthew bung 22 tah chun hung kitoh chat ahi. Hia chu Pathen dan hichu lai, hichu hin solchah Paul hin dan chombeh seina in jong alapon, ajeh chu aman ahethem sel in, solchah Paul in hichu lai muna ahetthem jong chu hichea ngailutna dan, hing le kom kingailutna dan, Pathen ngailutna dan kisei chu Ten Commandment ahi ti hi chulai muna hin Rome bung 13 chang 9 chang 10 na hin ahilchenna apen ahi. Bible chang khat na ve kit utin, John bung 14 chang 15 na hin ipi asei em itile, keima neingailut le kathupeh ho nit in, ati ahi. Hia chu Pathen ngailut, athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi, ti hi ina het diu. Bible chang khat support hin bol kit ing kating, First John bung 4 chang 7, chang 8 na hi, ngaite ho, khat le khat kingailut to hite. Ngailut chu Pathen a kon ahi jeh in, koi hile ngailutna neichan chu Pathen a kon peng ahin. Chule Pathen chu Pathen ahe. Chang 8 na, ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailut ahi, atin. Hichu ngailut chu Pathen a kon ahin. Rome bung 4 chang 15 na hi ana sim kit ute. Rome bung 4 chang 15 na hin, ajeh chu danthun lunghan akonsah ahi. Danthu beina a chu suhkhel jong aumpoi, atin. Khenkhat in danthu aumtapoi, Pathen danthu hi akichai tai tin. Pathen danthu kichai ahile, toltha jong umtalou tina, chonset kisim lou ding tina ahi. Chonset hi kiti hi umtalou ding tina ahi. Hia chu danthu umna lai ahi. First John bung 2 chang 4 na hin ipi asei em na ve ute. Keiman ama chu kahetai tia athu nitlou chu mijou ahin, asunga thutah umlou ahi. Keiman Pakai Jesu chu katahsan e, iti maithei ahi. Ahinla athupeh nitlou vang chu Pathen in mijou ahi, asunga thutah umlou tin asei ahi. Hijeh a chu Pathen thupeh nit ding hi poimo ahi. Achutile danthu hi chonset ham? Chonset ahipon ahi. Danthu hin chonset hi ipi ahi, eihetdohsah joh ahi. Danthu kiti hi eia dinga i mirror, i limlang tobang ahin ahi. Hijeh a chu danthu in mi asutheng theipon, ahinla danthu a kona chu chonset ahi ti pa joh hi kimudoh thei, kihetdoh thei. Hichea kona chu kikhelna kinei thei ahi. Rome bung 7 chang 7 na hin hitin asei ahi. Achutile ipi isei dingu ham? Danthu hi chonset ham? Ahipoi. Chonset chu ipi ahi ana helou kahi, danthu a kona kahetdoh ahibouve. Ajeh chu papse hih in, ti hi danthun seilou hile, ipi ahi kahet lou ding ahi, tin solchah Paul in ana sei ahi. Hijeh a chu danthu kiti a kifunction dan hi, danthu ijui jeh a sochatna ahipon, ahin danthu hin sochatna eipuilut thei ahi. Ipi jeh ham itile, danthu hin nabolkhel tai, nachonse tai, Pathen deilou nabolkha tai, ti hi eikomu thei, eimusah thei, eiguide thei ahi ahi. Tunia hin mirror toh ga kitekah hen lang hile, limlang, solchah Paul in limlang toh atekah in, hiche limlang hi, limlang a hi nakivet tengle namai a nen ho chu nakimu ahi. Hiche limlang chun nasutheng theipon, ahinla namai a nen pa chu hiche limlang a kona chu nakimudoh thei ahi. Chuteng tahle nangma nagache a namai chu naga kiphit theng ahin, hiche tobang chan a chu nangin jong nachonsetna ho chu, o, Pathen thun, Pathen dan in aphalpoi ti nahetdoh teng ahile, Jesu Christa koma Calvary thisan a naga kisop theng ahi. Hichea chu akifunction dan chu mirror tobang ahi ti hi kahin seidoh nom ahi. Ahin, hiche dan chun, hiche dan 10 chun, huhhingna napeh thei ahipon, ahinla huhhingna lampi nakomu thei ahi. Jesu Christa kom eilhut thei joh ahibouve ahi. Hia chu danjui kiti hi mi pengthah te hon ijui diu ahin, vangam kai ding ihitah jeh uva chu Pathen dan, Pathen seingaina pa hi poimo ahi. Seingaina lou, seingai louna a chu ngailutna dihtah um theilou, seingaina louva chu vangam kikai theilou ahi. Hia chu hiche seingaina, Pathen thupeh nitna pa hi poimo ahi. Chonset hi ipi ham ti hin define kibolsah le, jon bol ham, guhchan ham, ipi ham khat chu isei mai thei ahi. Ahinla Bible in achom pen a definition apeh chu ipi ham itile, First John bung 3 chang 4 na ahin, transgression of law atin. Chu Pathen dan palkeh, dan palkeh kiti chu chonset ahi, tin asei na ahi. Ahile hiche chonset man chu Rome bung 6 chang 23 na hin thina ahi, ati. Chonset ga, chonset man chu thina ahi, ati. Ahile dan jui ding ahitah ahile, mi tamtah hin iti dan kijui jou ding hia, ti hin ngaitona anei jin ahi. Dan chu khatvei isuhkhel tah ahile, chuchu chonset hi jing talou dem, chuchu meidil kilut talou dem, koiman dan jui jou kim ponte, akiti. Hinge, koiman dan bukim sel a ajui thei poi. Ahile dan bukim sel a kijui theilou ahile ipi ong, dan chu kisuhkhel thotho la jui man ipi kana, tia jong question tamtah bol thei ahi. Hinla, dan kiti chu Pathen seingaina pa chu ahin. Mi pengthah te ho hin isuhkhel nikho, koiham mihem a perfect ding. Isuhkhel nikho um nante hijongle, isuhkhel nikho teng jongle, Pathen dan chu ithahvat kit na, ikithodoh ding, ikithahpat kit ding pa chu Pathen adei jeh chu, i guideline diu, i guide diuva, i guidance diuva Pathen in dan hi eipeh u ahi ahi. Avetsahna dingin traffic light aumin, khopi lah dunga iche ahile traffic light ho aumin. Hiche traffic light ho khun green, orange, red color aumin. Green ahi a le che thei ahin, good signal ahin. Orange ahile kigingin tina ahin. Red light hi tin tele kingah ding tina ahi. Ahin red light hung vah ta hen lang hiche va chun lheina na ta le chun ipi nati ding ham? Accident nato ding, nathi ding ahi le hi. Ahile hiche dan um pen chun, traffic light dan um pen chun nahuhdoh am? Nahuhdoh pon ahi. Nalhei a chun nahin nungkei thei pon ahi. Hijongle nangma asei ngai ding pan, hoitah a navetna a rule na follow a najui ahile nanga dinga hinna ahi. Hiche chu nanga dinga na guideline ahi. Pathen dan kifunction dan tabang ahi. Hiche traffic light chun nahuhdoh thei hipon, ahin vang che hih in, bol hih in, a danger e ti pa nasei thei ahi. Hiche tabang a chu Pathen dan jong chun nahuhdoh thei hipon, che hih in, bol hih in, bol jom hih in, ti joh hi naseipeh thei ahi. Hijeh a chu eia dinga ikivenna dinga Pathen in signal le dan hi eikoipeh ahi. Hiche dan hi mi tamtah in, eiho dan noiya kium talou, lungsetna noiya um akihi, atin. We are not under law, but grace, atin. Ngailutna noiya um kiti chu ihet khel diu hi tijat um tah ahi. Ngailutna noiya um kiti chu tunia hin Pathen ngailutna vang sehseh ahi vangam lut thei hiuvin. Dan jui vang ahipon ahi. Isei nomna pen u chu ipi ham itile, tunin Jesu Christan ichonsetnau ingaidam jing thei uvin ahi. Ichonsetna nabol khel jong chu ngaidam nathum ahile Pathen in probation napen, ngaidamna bulhingset nangaidam thei. Hiche chu ngaidamna, ngailutna, under grace, ngailutna noiya um ti chu ahi ahi. Vetsahna ding khat gasei leu hen, bus sunga hin nakaldoh tai. Hiche bus sunga hin navet nai le no smoking akitah in, atamjo bus hoa hin hiche no smoking akitah jin ahi. Ahile hiche no smoking kitah chu nakoma toupa chun dum hi achep nom lheh jing tan. Ahin aga chep got, ahal got le no smoking kimu jeh chun ama ding hin dan aumin ahi. Ama chun achep thei tam, ama ding chun dan aumin ahi. Ahinla nanga dinga chun beri chep lou, dum chep lou nahi jeh chun, nanga dingin no smoking kiti chu a meaning um behseh lou ahi. Nanga dinga chu applicable lou ahi. Ipi jeh ham itile nangin dum jong napu pon, meituh jong napu pon, imacha napu pon. Nang achep lou pa dinga chu dan chu aumlou tina ahi. Ahinla asunga acheppa dinga chu dan um tina ahin ahi. Hijeh a chu eiho hi dan noiya um hipouvin, dan chung joh a um hitauvin ahi. Hiche ho chu najo tah jeh a, nabol talouva ahile nang chu dan jou tina nahin ahi. Hijeh a chu very simple. Pathen tol itha louva, jon ibol louva, guhchat ibol louva, hiche ho ibol louva le dan chu akijui jing, akijou tina ahin ahi. Ahin hiche ho chu nasuhkhel teng ahile Pathen henga ngaidam nakithum ji ding apoimo pen ahi. Mi tamtah in pohgih sa ahi tin ala kit in, dan a kikanna chu, dan kiti chu mihemte hon dan ijui kim jou talou jeh uva Jesu Christa amatah ahunga dan a kona i-ontholsah u, ihung lhatdoh uva, aman dan jouse ahung, mihemte khel a ahung jui kim a, hitia chu eidalhah u ahitai, ti hin akilungmon jiuvin ahi. Hijeh a chu dan hi jui ngai tapoi tin jong asei uvin ahi. Hichea Bible chang hin aseina chu First John bung 5 chang 3na hin ana veu hitin Bible chang hi. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi, chule athupeh chengse jong chu pohgih sa ahipoi, atin. Athupeh hi ngailutna, Pathen thupeh nit hi ngailutna ahi. Athupeh jong pohgih sa ahipoi, atin. Eihon pohgih sa dan ahi. Ipi jeh a pohgih sa hilou ham tile, Pathen chu hoitah a nahou uva ahile, nanga nahinkho nop ding dan pa chu jat chu um ahi. Chule, nangin mi nathangset sang chun, mi joh chu gakhaton lang, mi joh chu kipapin lang, mi joh uva nalhep sang chun, mi joh chu thilpha seipeh le chu, hiche chu nanga dinga thil nom jo le abei jo chu ahin ahi. Hijeh a chu pohgih sa ahilou dan pa chu eiman practice ibol teng le anop dan eima a um ahi. Hijeh a chu pohgih sa ahipoi. Ale, tuhin apoimo khat ana ve vang ve utin. James bung 2 chang 10na hin ipi asei em itile, ajeh chu mi khat in dan thupeh chengse nit soh hen, khat pen a kisumo tale aboncha sukhel a ahin, aboncha chunga themmo changa ahitai. James bung 2 chang 10 hin dan hi asom a nit ding atin ahi. Kon nit ding hilou, gin nit ding hilou, asom a nit ding ati ahi. Aboncha keiya nit ding ati ahi. Ajeh chu khat na kisumo jongle chun, aboncha chunga chu themmo changa nahitai, ati ahin. Eihon, alhangpia tulai a inop u chu, Pathen cholngah ni, Sabbath ni, ahilouleh ani sagi ni hi, Christian te ho hin init nom pouvin. Ahin early Christian, Christian masa ho jouse chu ana nit nom, hiche nikho chu ahi. Phat sotpi jouva hi, Christian te cholngah ni dinga Roman Catholic in ahin semdoh Sunday pa hi init thu ahin. Bible chu ivet soh kei ahile, houbung ho jousen cholngah ni, ani sagi ni, hiche Saturday ni hi anit soh kei u ahi ti chu ana heu hitin. Ale, hiche hi inom pouvin, adang jouse vang inom uvin. Kei tailou Pathen dang nahi, milim hou hin jo, Pathen min mo in pa in hi in, ti ho inom uvin. Chule, nanu napa jabol in, jonbol hin, gucha hin, tolthat hin, thangse hin, popse hin, kiti ho. Mi nei otcha hin, ti ho jouse dan hi, Pathen dan hi ko hi ipom thei uvin. Anom in, amang tai ti jong nom pouvin. Amang poi ti jong ipom thei uvin ahi. Ahinla, ipom theilou u chu ipi ham itile, hiche cholngah ni Pathen in cholngah ni athenga man ding geldoh jing jing in tia alina pen hi inop theilou. Amen ibol theilou chu ahin ahi. Hiche jeh a chu tunia hi i Pathen hou jong hi ipi ham kisuh theilou ahi. Pathen hi dan hi, Pathen in dan thu init diu hi akhohsah mama jing. Ahinla alangkhat a Satan in hiche dan thu ipeldoh diu pa hi aboipi mama jing in ahi. Example hin la leng, tunia hi dan thu khat aset jongle aboncha keiya aset vetsahna pa chun cycle chen khu ve leu chun aboncha keiya hi akijop soh kei angai in ahi, kifunction na dinga chu. Fragment khat ahilouleh cycle achen neocha khat khu, hiche khu seta hen lang hile apumpia chu kifunction lou ding ahitan. Hijeh a chu ap hen lang hoimo deh duh jongle hiche pen chu akijop himhim angai in ahi. Hijeh a chu Pathen dan chu nangin han hih jongle chun nathei kham kham a chu aboncha keiya nanit ding pa chu poimo ahi, including the Sabbath day. Hiche pen chu init diuva poimo ahi. Bible chang, Ecclesiastes thuhilpa, miching penpa, Solomon iti pau hin, Ecclesiastes thuhilpa bung 12 chang 13na hin, thu kisei kingai chengse, thil hijat agom soh achaina keijin Pakai gingin, athupeh chengse nit soh keijin, Ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin athupi pen ahi. Ijeh ham itile Pathen in nakitong jouse hi thilpha hihen thilse hijongle guhthima kitong jouse puma chu thutanna muna ahin pui lut soh kei ding ahi, atin. Hijeh a chu Pathen thupeh nit hi apoimo pen ahi ti miching pen pan aseiyin. Pathen thupeh chengse nit soh kei jin, ajeh chu hiche mihem toh ding kin athupi pen ahi, atin. Mihem toh ding kin athupi pen chu business bol a, thil chom chom bol chu ahipon. Pathen thupeh nit ding pa, sei ngai ding pa, hiche chu athupi pen ahi tin miching pen pan aseiyin ahi. Hijeh a chu Pathen thupeh nit hi eiho dinga idam theina diu le Pathen thupeh bang banga um kiti chu Pathen houna dihtah chu ahin ahi. Ale Bible dungjuia hi michonpha chu koi ho ham ti hi ana veu tin. Rom bung 2 chang 13 na hi ana veu hite. Ajeh iham itile Pathen mitmua michonpha chu danthu ngaiya ja ho ahipouve. Danthu dungjuiya bolte ho bou chu chonpha a kisim ding ahi. Angai ho, aja meimei ho ahipon. Tunia ija uvin ngai uvin, ahinla hichea chu michonpha nahipoi. Danthu kisei, angaiya, aja a, abol ho bou chu michonpha kisim ding ahi. Pathen loupi hen lang. John bung 15 chang 11 na sim kit u hite. Keiman kapa thupeh ho kanit soh keiya, angailutna a kaum bang hin, nanghon kathupeh ho nit leu chun, kangailutna a naum dingu ahi. Kakipana nanghoa aum jing nading le, nakipanau akimna dinga, hicheng thu hi najah uva kasei ahi. Hia chu Pathen thupeh nit kiti hi alouva loupi ahin. Jesu Christan, keiman kapa thupeh kanit banga, nanghon keima thupeh hi nanit diu ahi tin, hiche thupeh chu, hiche ngailutna dan, Pathen dan 10, iti pen u hi ahi. Ale Bible achaina mong mong dingin, khat na sim u hitin, chu Revelation bung 12 na ahin, ana cheu tin, chang 17 na ahin, ana cheu hitin. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin, amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah jop amo chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi, atin. Hichea hin, phat nununga Christian houbung dih nungah theng kiseina chu Revelation bung 12 ahin. Hichea nungah theng houbung dih ding chun, phat nununga houbung dih ding chun, ipi ti achepi ding ham itile, Pathen thupeh nitna, Pathen thupeh 10 nitna, Jesu Christa tahsan le Jesu Christa gospel kipana thupha, everlasting gospel phongdoh ho, ania pom ho chu ahin ahi. Hijeh a chu tunia hi Pathen in eingailutna ahin, dan chu pohgih hahsa ahipoi. Hijeh a chu seingai kiti hi Pathen ingailutnau ahin, athupeh nit kiti hi Pathen ingailutnau ahi. Hijeh a chu thaselou beh a Pathen dan thupeh ho hi init dingu. Tunia Christian te, mi pengthah chate ho, vangam kai ding hon init diu, ibol diu pi pen chu Pathen thupeh init diu chu ahin ahi. Hijeh a chu dan bei kiti pen chu Mosi in ana jih lekhabu a ana jih dan 613 ho chu abei tai, tin Colossia bung 2 chang 14 na chun kichen tah in aseiyin, ahin, akichai theilou chu Pathen dan 10 songphenga kisun chu eitia um jing jeng ding, tuni chan geiya um, phat seh a um jing jeng ding. Ahin akichai theilou kiti chu hiche songphenga Pathen in ama khut jungtah a asut, tunia ngailutna dan tia ina seipau Pathen in ilungchang u ilungthim uva eisut lutpeh u hiche dan pen chu tua hin John in vana houbung a hin amu tan ahi. Leiset a hin mu thei in aum tapon, Pathen in hoitah in akoi in ahi. Hiche hi Pathen government kitundohna dan bu, dan constitution khat chu ahin, mihemte dinga eima tih chana poimo jing jeng chu ahin ahi. Pathen in phattheina boh hen, kakipah e.